Rongmongve Hospital along staff chedode puke ahok kali pusi Clarkson Hanse ahin pen lamklar kachipipon. Hidipi toklang aputhak cheroktok amei kapadopon. Auto Rickshaw Association atum pen SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Baithalangso Municipal Board Town Committee atum pen PMAY-U ahem aputhak cheroktok amei kepadopon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency arlo Rongmongve along kedo a-hospital along Clarkson Hanse pu abangphu staff chedode pusi arbok ponlo. Bonta halabangso arni ke staff do-an tame duty chevang. Clarkson Hanse alangli keso kachevan apor ahuran ke lunch break apor chit penang ajok staff do-an tame an kecho aphan quarter chedam laplo. Lapen nurse atum sitame ICDS ahin pen kopine sai kedeng pon ajok alanglitum aphan kachopha pon ateng pen pali dun nangkoklo pusi alam klang ponlo. Lasonsi an kecho aphan kedam lap apor ahut adung arai bi chainong kedo-o ajok hospital arlo lut chokna pu mathasi ingkir pon nangkoklo puta alam klang ponlo. Lapen laso hospital along staff dode pu alamthe EM Surjya Rongphar amena office along tame post ponlo. Lasi EM Surjya Rongphar aphan tame Clarkson Hanse ahin pen staff dode puke ahok alam kali pu thanthusi diya chohang pon. Lasi alangli ahin pen lamklar kachipi pon alamthe angton pen arju ik sinang. Langkhang pen Komol Kathar nangkepali abirta Malong News. Facebook page along labangso hospital along asai ketang atum chevangve pu laso aputhak nangli post pon do, laso aputhak kopilo, ko-an ahok, ko-an ahok helo? To ahoklo, labangso alam abangke neli patumi idiso pen keso chevan bom ahutsi tovar hejak ding pen ajoksi dak nangkele abang apor chimilai le chetlo. Lapen labangso apor abang neli ta cholangle lapen chominthi the lapu lahe. Amatsi neli penang an adha ghonta ne chunghong amatsi la staff atum ta bang duty chedam lap pusi arjulong. Arjulong abang non aphisi neli arjulong rong lapu lahe. Duty chedam lap pulo, lasi neli quarter along damlo, monit inut ta ave. Lapen dak ta apor parchet ne rokom amatsi ta lam ari check lapu lahe. Amatsi neli bang apor abang cholangle chomunthi the amatsi video kurilo, lapen kuri pensi neli Socheng Dhenta along pi-et aphi ansi puthot ladak Rongmongve hospital along keklem a-staff atum nangchele thusi puthot alanglitum treatment sitame kuri ponlo lapen dawai sitame long ponlo. Alam abangke main point abangke nelitum kechokche pateng lahe, isi mane apor kadokave langledet pensi post det ason lo lapen dak keklem atum sitame asapso alangtum sitame duty kechedam pen kevang pini problem chet tahai amatsi nangderdun chet lapu lahe. Penang an adha ghonta ne ke neli inghonglo kanghong ta, lasi alam abangke lapulo neli means lason he kechokche si chepune pon. Tangte laso keso abangke lang pon longlo ma mate lang pon longledet? Labangso keso abangke pini blood test pini ne abang ta isi abang kuri pon longlo lapen malaria pini pini akeso a-test abangke dak kuri pon longledet bon lasi. Sitame nanglangdun iklo abang kelang abang. Nanglang ke nanglangdunlo. Pen ahormu kisuman chokche chet si hai sitame nanglang abang nanglangdunlo. To tangte non abangke labangso hospital along sai kedo atum aphan ansi adai kedo pusi penang an arat atum sitame non abangke social media along sitame chethang phunlo, laso aputhak nangli ahin pen kopilo pudamji, ladak ahokpet labangso nanglisi kechokche pulo ma mate ladak staff atumsi kechokche pulo nangli ahin pen? To isi alam labangke neli mena jongjong pen kematha apot isi abang pulote neli methangsi chokche asonlo. Sitame isi matha damlo pute dak ke ilitum Rongmongve area ke ladak si hospital langder apot mane duty do puvoiphit sitame che-manage pon bor-i chat nangpo dak keklem atum ta hedi. Mane kaike 24 hours kali sitame ladak apor ketok pen asapso adha ghonta bage papar chet sitame inghong pon un ba staff atum keklem kedam anso semi pon chet te abang la neli abang matha pon ke. Lapen kachiningri dun alam abang lahenlo, dak keklem kedam abang anso pame pon chet nangpo abang lahen. Tangte non abangke ilitum EM, ilitum kachinghon EM Rongphar sir sitame labangso nangli video abangke alangli page along ke-post pon dokoklo, laso aputhak kopilo nangli ahin pen la Rongphar sir aphan nangli kipudam ikji ke, Rongphar akehai aphan ke? Neli kipudamji abangke lapulo, alangli sir akehai aphan abangke ladak keklem staff atum aphansi reaction en thipji abangke neli sitame la-an abang chedondundedet po athe neli pen ta kechokche dokoklo, lapen ta kadokave sitame nelitum kechokche homan saidelo pusi action ke-en thipji pu abangke neli labangke mana a-system lahen neli ahin pen abangke. Mane ke kekhang dun a-system lo. Mane alanglitum abang sitame adai avepin mati di. Oh, kalang lo, kalang. Alanglitum kaprek alongsi duty dam pija lo bo. Oh, kalang lo. Duty dokok pija lo ke di. Oh, lason lo, alanglitum duty si kedam, mane ini jongjong akam kalidet apotsi alanglitum aphan abangke kechokche puthip ba adai ke-enji pu abangke avedetpo. Kalang. Athe neli kematha damkrang ajoinesi neli sitame post detlo, lapen alanglitum sitame asap sodak emergency do pu ke alanglitum sitame chininedet ajoinesi kevang sitame lason tahaipo. Nangli men koson? Neli men ke Clarkson Hanse. Nangli rong ke? Neli rong ke area ke dak Rongmongve lo, neli rong binong ke Langherang. Hemari Singnar arong. Non apor toklang helo monit akai along kenangsot nai pu akemang pen, arni niphai 31 arni, Hidipi High School along toklang aputhak cheroktok amei kapadopon. Labangso amei along inter school quiz competition sitame padopon. Labangso ajai mek Borjan Youth Forum atum pensi chepatirpi ponlo. BYF amei phu Teron kacharipon amei along toklang aputhak cheroktok kethan kimum apharman, Assistant Professor Sarlong Kiri Ingti lapen Subject Teacher Versing Hanse atum lamjai sarpo aman pen chetongdun. Lasonsi Borjan Youth Forum akong abidisar Chandra Singh Teron sitame manpeng alohi aman pen chetongdun. Labangso ajai mek along Hidipi ahavar along kedo hum nerkep acharli hem osomar atum chetongdun. Quiz competition kachepate ajai mek along Holy Faith Academy School atum kechengsi Serdihun English High School atum adunthu lapen Educare Learning Center kethom anong-e chepalongpon. Kevangji arni ta lason Borjan angkang Borjan Youth Forum atum pen cheroktok amei dengbomlang puta BYF amei phu Teron ahin pen lamthe jaipon. News Desk Report, Malong News. Ladak Hidipi, Borjan area, Borjan Youth Forum pen patirpipon ladak Hidipi High School along quiz competition lapen education awareness la theni alam pensi amei dolo. Lasi labangso amei kebipon lake keme-o alam lo. Pen la Borjan Youth Forum pen la kemang ke la Borjan angkang an kethek kere jumpiklang. Lasi ansosi kapathek kapareji aphan pini ladak education awareness ta doponlo. Lasi lake keme-o alam lo. Lasi la song kaprek kaprek ilitum kapaphihup area along, ilitum Borjan along ason amung do-an sitame kosonsi kapaphrang thekji ma, la sorkar pen kelong nangji ason an kopipi ma, labangso kapalongdunji aphan, anpen thu rat atum sorkar ahin pen kelongdun nangji kopipi a-right ma kedo, labangso kachelongdunde athe kapachini, lahai Borjan Youth Forum pen keklempon chunengsi mane nikahini bak dolo, labangso keklempon. Lasi non kemang akam chun-o-elang, sitame la chun-o-e aphan kosonsi kapachunji ma, labangso aphansi bisi ardi kipiponlo. Lasi bihekoi abangke kosonsi itum Borjan ta bang hala kaprek kaprek a-constituency atum kethek kere kedo ason, pene IAS, ACS, anpen thu IPS, lahai angdeng kachepaman longji ma, lahai aputhak sitame ladak kacheroktok pen kedoji aphan Borjan Youth Forum pen penang kabor-i dolo. Lasi laso kabor-i along la youth atum an, Borjan youth atum an isivet do, ning isivet pen klemlo pulote labangso akam chun-unji pu ningthe pensi labangso Borjan Youth Forum mane klemlo. Lasi sorkar atum sitame klem voiphit tame sorkar atum along itum rat atum kachera pachitu dodunvek nangji. Atheke sorkar pulote itum rat henlo. Itum rat jongsi sorkar atum plan, program, scheme, project labangso nangkapali an, labangso jongsi ilitum cherap chitudunde pulote lake ilitum kechet paprang thekthelo. Lasi ilitum tovar ta avepinlang, tovar mane bang bang constituency pen langlo pulote ilitum tovar ta ave-olang, kejun alang ta kompiklang, lapen thu me lahai sitame kom-olang, hospital, mane area kethe pen itum sub center sitame, medical sub center sitame do-un nanglang. Lahai kadokave tame Borjan Youth Forum pen memorandum kepidun dolo, sitame labangso implement-ji aphan nonpu sitame sorkar ahin pen klemklelang, lasi chopaklemji aphan tame Borjan Youth Forum ahin pen mane reminder pidunpo, lasi labangso ateng pen sorkar ta nanglangpo pusi itum ningthelo. Lapen thu ilitum kadokave tame kaiketa cheroktok pen dodunra la. Arni niphai 31 anerlo porphai 1 apor malom Bokajan Auto Rickshaw Association atum pen SDO Civil Anup Kumar Brahma SS arideng pinpur alo kepajirdam. Jasemet pet pinpur alo along kejongpon lake Bokajan arongsopi arlo auto aphai kebatpik pen ajok tovar kachingkin, auto kachetong aphai kebat, Bokajan arongsopi arlo auto parking kave ajok penang an kesung aputhak jongpon. Pinpur me tovar pe-ari risi auto keparking pen ajok kesung phonanglo, lasi Bokajan Municipal Board pen auto parking adim nangthikpi serak nangji puta kehangpon pado. Adunthu akimi auto permit kipi ingtonnangpo athe Bokajan arongsopi arlo auto aphai batpik anlo, lasi auto aphai kepajum muchotji aphan akimi auto permit kipi ingtonnangpo puta pinpur alo along jongdunlo pusi Bokajan Auto Rickshaw Association amephu Milan Jyoti Deuri pen than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. নিৰ্দিষ্ট পাৰ্কিঙৰ সুবিধা নাইকিয়াৰ কাৰণে আমাৰ অটোবিলাক ৰাস্তাৰ লগতে য'তে ত'তে ৰাখিবলগীয়া হয়। সেইটো কাৰণে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে সৰু ডাঙৰ দুৰ্ঘটনা অটোৰ লগত সংঘটিত হৈ অহা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। এই সন্দৰ্ভত আপোনালোকে পূৰ্বতেও মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছিলে নেকি? এই সন্দৰ্ভত আমি পূৰ্বতে আমাৰ ডেপুটি কমিশ্যনাৰ কাৰ্বি আংলং 15/2/2023ত আমি এখন, গতিকে আমি পুনৰাই আমাৰ স্থানীয় প্ৰশাসনৰ head sub divisional অফিচাৰৰ ওচৰত আজি আমি পুনৰ এখনি অটো পাৰ্মিট বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম। আপোনালোকে যিটো মেমৰেণ্ডামৰ কথা কৈছে, অটো পাৰ্মিট বন্ধ, তাৰ কিবা নিৰ্দিষ্ট সময়সীমা আছে নেকি? নিৰ্দিষ্ট তাৰিখ আছে নেকি যে ইমান তাৰিখৰ পৰা অটো ল'ব নোৱাৰিব? আমি ঠিক তেনেকুৱা সময়সীমা বান্ধা নাই, কিন্তু গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা প্ৰভিজন আছে। আগতো আপোনাৰ 2017-18 দুবছৰ complete auto permit বন্ধ আছিলে। গতিকে সেই অনুপাতে আমি ভাবোঁ সেই নৰ্মছতে আমাৰ SDO মহোদয় থ্ৰু দি অটো পাৰ্মিটটো কেইবছৰমান বন্ধ কৰি দিলে আমি উপাৰ্জন, যিসকল অটোভিত্তিক উপাৰ্জন কৰি থাকে, নিশ্চয় অলপমান উপাৰ্জনৰ ক্ষেত্ৰত সকাহ পাব। যিহেতু 2018 চনত অটো পাৰ্মিট বন্ধ কৰিছিলে। হয়, আমি ভাবোঁ আৰু 2-3 বছৰ পাৰ্মিটটো বন্ধ কৰি দিলে নিশ্চয় আমাৰ অটোৰ সংখ্যা যথেষ্ট কমিব। তেতিয়া আমাৰ যিখিনি স্থানীয় অটোভিত্তিক উপাৰ্জন কৰে, তেওঁবিলাকৰ নিশ্চয় উপাৰ্জনৰ ক্ষেত্ৰত বাধা আহি নপৰিব। আৰু এটা কথা জানিব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে যিসমূহ ঠাইত অটো পাৰ্কিং কৰি ৰাখে, এই পাৰ্কিঙৰ নামত টাউন কমিটিয়ে কিবা পইচা লয় নেকি? টাউন কমিটিয়ে আমাৰ পাৰ্কিঙৰ নামত পইচা লয়, সেইটো আজিৰ পৰা নহয়, আজি বহুদিনৰ পৰাই টাউন কমিটিৰ পৰা এখনি আপোনাৰ টেণ্ডাৰ পাছ হৈ যায়, সেই অনুপাতে টাউন কমিটিৰ পৰা এটা অটোৰ পৰা কালেকশ্যন কৰে। তেন্তে পাৰ্কিঙৰ নামত যেতিয়া তেওঁলোকে পইচা কালেকশ্যন কৰি আছে, তেন্তে তেওঁলোকে স্থায়ী পাৰ্কিং কিয় বনাই দিয়া নাই? এই সন্দৰ্ভত আপোনালোকে তেওঁলোক ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষৰ লগত কিবা আলোচনা কৰিছিলে নেকি? এই সন্দৰ্ভত আমি বহুতবাৰ আলোচনা কৰিছোঁ, কিন্তু কথা হ'ল কি, আমাৰো এটা অসুবিধা কি হ'ল, নিৰ্দিষ্ট পাৰ্কিং ল'বলৈ। এতিয়া আমি হ'ল পেচেঞ্জাৰ ভিত্তিক, আমি পেচেঞ্জাৰ য'ত সমাগম হয় তাতে আমি পাৰ্কিংটো কৰিবলগীয়া হৈ যায়। সেই ক্ষেত্ৰত নিৰ্দিষ্ট পাৰ্কিং ল'বলৈ আমাৰ অলপমান অসুবিধা হয়। Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Municipal Board Town Committee atum pen patirpi ponsi, arni niphai 31 arni Serdihun Aklam Auditorium Hall along PMAY-U ahemso aputhak cheroktok amei kepaman pon. Labangso amei along Vothatlangso Municipal Board Town Committee a Chairman Chandra Sing Ronghang pensi mei chepahemphu pon. Sonsi alohi aman pen ex EM Sarim Bey, BJP Duar Amla Constituency President Khorsing Bey, VDC Chairman Gojen Kro pen chenglok Ward Commissioner atum tame chetongdun rinti. Jasemet pet labangso amei along kedamtang ahut PMAY-U amen pen hem kelongdun tang pen ketangte an sitame kepatang lapji aphan lapen akimi kelongdun atum puthot non kekim kerang ponthuji aphansi bangso ajaimek along chingki chethan pon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Lalo, pini dak Vothatlangso Municipal angkang arlo non Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY-U, laso second DPR, laso ahem kekim kerang ponji pu non awareness program pini kadokave pini mana at si laso program nang. First DPR jitu kekim ketang un-e atum aphan abangke aron ateng pen abangke nelitum abangke pi-etlo. Don pan Ke law and order arideng si dolo. Don pan bak lo. Ne ke don si bak hisap dokoklo. Tangte pechot pechat abangke non Heroi angbong apor je-enlo. Tangte pini abang don ko-ansi longponlo pini abang? Pini non state lapen central a-fund ka-release ateng pen pulote 306 an do. Komantu 306 a-beneficiary. Komantu pensi kekim kerang chengponlo abang? Kekim kerang kecheng ke penap pen si dak nelitum abangke on hold pichenglo, lasi non penap pensi account nelitum transfer la, lasi non Heroi angbong pen tangte longpo. Laso keklem along nanglitum achiklo ba ningkan ason an angbong tang nangji pu lason do ma nanglitum angbong? Ene apor ke non barikha apor penap 40, 90 days apor pidetlo. Chiklo jon tang nangpo. Rong arak Chinthong artu kethom pen Chongkong Rongker karkli. Nijang Karbi Anglong keparlo Chinthong ahavar along Chinthong artu, Nongkeda artu lapen Nongpi artu atum pen Chongkong Rongker karklipon. Chinthong Pinpo rong arak along mate Pharchilangso along ningkan 10 pen ephong havar hapat thanthili kepamesenji aphan Kurusar Hemari Rongphar ahin pen karkliponsi Singkilangso arong asar arideng pen thanthili thokjirpon. Bangso Chongkong Rongker karklipon along Chinthong Mondol BJP amephu Samson Rongphar sitame cherap chetodunsi mesen pen karkli asai pechunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Rong arak neli kedodun Jorsing Ingti Synod. Neli menlo, neli arpu Ingti Synod lo. Lapen 2001 si neli ke noko rong nang-abatlo. Lapen penang pen an ke ningkan 23 running dambomlo. Setame laso achongkong along ke neli thekdunlo, pini pen an neli bophong pilo. Laso achongkong Rongker ke kopi kosonsi kapinchong. Lake tike asing narsi. Theru Langhang, Bu atheru, Phak atheru, Kotei, Chinthong Rongbong ahavar ta do ingsamjin, thang ingsamjin nangji pusi nelitum dak Pharchilangso rong arak pen nelitum pinchong pinthi si lake non pini pen akali British sorkar an penta laso achongkong abang ke nelitum pinchong bom pinthi bomlo. Lasi non pini arni anta Karbi ajutang pivirang ni pusi ningkan 10 avar dolo. Lasi pini nelitum pinchong pinthi bomsi non pini arni abang ke Nibot, Karom, Sonpi, Sonbon, Rongpu, Rongling, Langhi, Langchi, Angton, Ronglong, Rubanglong, or Chinthong, Pedu pangsam, Pethak pangsam nang, lapen Bu atheru, Phak atheru, tamane tike asing narsi, tike ingnar ke pini ke bong ni ladak ke duk angsam, thak angsam nangji pusi lake non pini pen akali nelitum ke cho British sorkar arni penta laso aron Chomang sorkar ha Meghalaya border Angton pen anta nelitum ke Chomang Richo Norteng pen nelitum chevan bomsi nelitum pini anta pivirve pangbobe kardom rat atum neli lamthe lamthe. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.